Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia nej ua lub kaus mom ntawm no. Kuv cov phooj ywg hauv Facebook nej kuj sau ntawv thov thiab sau ntawv qhia kuv hais tias kom kuv pab qhia nej ua lub kaus mom ntawm no. Tab sis mas twb yog thaum nej hais kuv tsis tau muaj sij hawm, yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab los qhia rau hauv YouTube hauv no, vim tias qhia rau hauv Facebook ces nws yog ib qho video ntev ntev, yog tias kuv muab xa rau nej los nws yuav upload nyuab nyuab, ces kuv thiaj li muab qhia rau hauv YouTube hauv no es kuv mam li share rau nej, es nej ho mam li nkag los mus saib. Yog nej leej twg ho nyiam, ho xav ua los ho pab nias kuv tiv tam rau kuv thiab, vim hais tias kuv tseem yuav ua ntau ntau hauv phua, tseem ua cov phua txoos suab, ua txoos suab dub, kuv yuav qhia nej ua txog tus kub qhwv thiab tus kub nthuav ib yam no. Hnub no kuv los qhia tus kub nthuav lawm, tshuav tus kub qhwv es kub tsis nthuav ntawd, thiab kuv yuav los qhia hom kaus mom nws pob pob taub nram qab nws tsa tsa. Lub no yog lub kaus mom nws loj sib luag zos ob tog, nram qab los loj loj siab siab. Lwm zaus kuv yuav los qhia peb ua txog ntawm qhov hais tias lub kaus mom nws nram qab nws hlw hlw me me, ho pem hau nws ho loj zog. Vim hais tias muaj ib txhia neeg nws phim lub kaus mom zoo li ntawd, ho muaj ib txhia neeg nws ho phim lub kaus mom zoo li no. Yog li ntawd, yog nej leej twg muaj siab xav ua kaus mom tiag, nej nias kuv tiv tam rau kuv, thaum kuv ua hom tshiab nej thiaj li paub. Kuv tseem tshuav ntau yam yuav coj los qhia rau peb thiab, xws li xaws khaub ncaws, khaub ncaws Hmoob poj niam thiab los yog khaws tiab dawb uas tiab laus rau cov neeg, peb cov laus peb yuav tau npaj laus rau thaum lub sij hawm uas yus puv 120 xyoo es yus tau muab cov tiab ntawd coj los rau tus neeg uas tsis muaj txoj sia ntawd hnav. Yog li ntawd, tsis tag li ntawd kuv tseem yuav los qhia peb ua ib co tiab dawb hluas nkauj uas tau hnav mus tim tshav pob thiab. Yog nej leej twg ho nyiam, ho xav los kawm paub txog yam uas kuv txawj, kuv yuav muab coj los qhia rau nej, los ho pab tiv tam rau es kuv ua nej thiaj li tau pom nawb. Yog li ntawd kuv yuav los qhia txog hais tias yuav ua li cas thiaj tau lub kaus mom no. Txawm tias nej leej twg twb ho paub lawm los ho tsij rau siab ua kom zoo tshaj qub. Ho yog leej twg ho tsis tau paub ho xav kawm mus ua los los kawm tau, vim hais tias kuv muaj cov phooj ywg, nej kuj hais rau kuv hais tias kom kuv pab qhia rau nej, vim hais tias nej nyob deb deb, nej xav xav tau, tab sis tus nqi xa ib lub kim kim, nej muaj ib ce khaub ncaws los nej ua tsis laib lub kaus mom los kom phim. Yog li ntawd ces hnub no kuv thiaj li qhia nej, txawm nej nyob deb deb tus nqi xa kim kim nej yuav tsis tau los kom nej ua tau rau nej tus kheej. Nej muaj ib ce khaub ncaws zoo zoo, nej xav ua ib lub kaus mom los phim los kom nej ua tau. Yog hais tias leej twg muaj siab kawm tiag, rub siab ntuj ntev, kuv ntseeg tau lawm hais tias nws saib kuv qhov video no nws yeej tsum ua tau xwb. Ib yam khoom zoo yeej ua siab ntev ua thiaj li tau. Yog li ntawd, yog nej xav txawj yuav tsum rub siab ntev, nws yeej yuav tsum tsis yooj yim thiab nws kuj yuav tsis nyuaj npaum li cas thiab. Kuv xav lawm tias yog rub siab ntev, tsis hais nej tsis hais kuv los yeej ua tau ib yam li qhov ntawm no. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum tau rub siab ntev sib cog los ua, txhawm kom yus pab tau yus tus kheej, yam yus nyiam nyiam los kom yus ua tau rau yus thiab. Yog li ntawd ces ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus pib ua. Ua ntej peb yuav ua tau, peb yuav tsum muaj ib daim ntaub dawb dawb li daim no, daim no yog ib daim rwb. Li ntawd peb yuav tsum siv daim rwb no los ua. Ua ntej tshaj plaws no peb yuav tsum los khij qhov uas yus coj los ua daim kaus mom ntawd. Qhov ntev peb yuav tsum ua li ntawm 23.5, 23.5 niaub sab loj na. 23.5 niaub sab loj. Ob tog yuav tsum ua kom sib luag zos. Qhov dav peb ua 5 niaub xwb, 5 niaub loj. Yog li ntawd thaum peb ua tau li no lawm, ces peb muab nws txiav lawm xwb. Yog hais tias cov neeg me nyuam yaus peb ua 20 ham 21 niaub xwb, tab sis yog cov hluas nkauj uas nws cov kaus mom nws yog hom loj loj, hom rau cov neeg nws lub taub hau loj tshaj plaws es hom kaus mom loj ntawd peb ua ntev yog 24 niaub los yog 20 45 nub xwb na. Ho cov nim no kaus mom me tha ma da xwb ces cov nrab no ces peb ua 23.5 yam kuv ua no xwb, tab sis mas cov mus rau cov me lawm no ces peb ua 22 thiab 21 xwb na, 21 nub xwb os. Qhov ntev na, ho qhov dav ces peb ua 5 nub li qub xwb. Ces qhov toj ntawm no peb yuav los ua ob qho nyob saum daim qaum lub kaus mom sab saud yog ob daim npog saud. Ob daim npog saud ces peb los ua no peb yuav tsum los thej qhov dav ua ntej tso. Qhov dav ntawm no ces peb ua li ntawm 3 nub 5 ntawd xwb yom. Peb txhob loj loj thiab tsam ib pliag ces nws ho sib ti lawm thiab ces tsis zoo nkauj. Peb ua dav kawg nkaus los li ntawm 3 nub 5 ntawd xwb. Ho qhov ntev no ces peb ua li ntawm, peb txhob ntev ntev heev thiab tsam ib pliag ces ho dhau lub kaus mom lawm thiab yom. Peb ua ntev li ntawm 8 nub ntawd xwb yom. Ho yog cov kaus mom nws loj dua no ces peb ua ntev li ntawm 9 nub los yog 8 nub 5 xwb. Ho cov nws me dua ntawd cov kaus mom me no ces peb ua li ntawm 7 nub 5 thiab 7 nub ntawd xwb yom, qhov ntev na yom. Thaum peb ua tag qhov ntev ntawd lawm ces peb ho mam maj mam los khij li no. Peb khij kom zoo nkauj es yus nyiam xwb. Qhov no ces nws kuj tsis muaj cam kav tab sis mas kom txog saum qhov yus khij saud. Txawm tias peb yuav tsum ua kom nws ib tog ntev ho ib tog luv na. Ib tog ces peb yuav tsum khij tom no deb deb mus kom nws mus txog deb puag tom twb dhau nrab puag tod lawm peb mam li pib kooj nqis lawm hauv es thiaj li ib tog ntev ib tog luv na. Ces thaum peb ua tau peb thiaj paub muab tog ntev tuaj mus tso rau nram lub qab kaus mom tuaj, tog luv tuaj pem lub hau kaus mom es yus ntoo pem na. Thaum peb txiav tau li no, yog qhov twg peb tsis nyiam ces peb ho muab nws kho me ntsis rau xwb, kho kom zoo nkauj xwb. Qhov no tsis cam pees tias yus yuav ua kom nws muaj muaj los yog li cas, yus ua kom saib es yus nyiam es kom zoo nkauj tau nyog lawm xwb ces yuav li ntawd xwb yom. Ho tam sim no ces txiav laib li no kho tau zoo nkauj yus nyiam lawm, ces lub sij hawm no yus cia li muab daim qub no rov qab coj los piv txiav lawm xwb, nws thiaj tsis nyuaj rau yus ua mus ua los ib pliag ob daim ho tsis loj ib yam ho tsis sib luag thiab. Yog li ntawd siv daim qub no coj los ua xwb tau lawm. Yog hais tias koj ua 10 lub yog hauv nrab yam nkaus ces koj tsuas siv tib daim no coj los ua xwb na. Thaum uas peb txiav laib li no tag lawm ces peb yuav tsum muab ob daim no hlais ib qho me me hauv qab yom, peb yuav muab suam me me, suam kom nws ib nyuag nyias zog na yom. muab suav me me. Muab suav me me raws tus ntug nyob rau sab hauv na. Muab suav me me tas, thaum peb muab suav me me sab hauv tas no ces peb tsum suav ob sab, tiam sis peb suav mas peb yuav tsum sib piv os. Peb tsum sib piv kom ob sab ntawd nws txhob yog ib sab na yom. Sab yus suav ntawd nws txhob yog ib sab na. Piv xam tias sab no yog suav sab no lawm, thaum peb muab khwb rau sab no lawm, ces lwm sab, muab khwb lawm sab tod. Piv li no ces peb ho los txiav sab tom no, peb txhob txiav ob sab zoo ib yam nkaus na. Vim tias peb yuav muab sab peb txiav no coj tuaj puab thaum peb xaws, peb yuav muab puab rau ntawm tus ntug kaus mom es nws thiaj li yuav tsis su su, nws thiaj li yuav npuab ti na yom. Thaum yus txiav laib li no lawm no ces peb los mus txiav cov ntaub, peb los mus txiav daim ntaub dawb daim ntev ntawd na yom. Muab quav nruab nrab, muab nws quav nruab nrab ces maim nruab nrab rau. Quav nruab nrab tag ces peb muab nws maim nruab nrab rau, kom peb paub tias nruab nrab nyob qhov twg. Thaum uas peb maim nruab nrab no tag ces peb tsum muab tus maiv los thej. Ib sab no yog mus 2 niab 5 na. Sab no peb mus 2 niab 5. Peb nce ntawm saud yog 1 niab. Ces muab khij los kom tshuam. Thaum uas peb thej laib li no, ces peb nce no saud yog 3.75 na. Ho cov tsis nkag siab tias 3.75 nyob qhov twg no ces nej suav ntawm tus lej peb mus yog 12 khij na, ces khij 12 ntag os. Ces tam sim no peb los mus ua ntawm qhov no peb khij tas no yog 4 na, 4 os, 4 niab xwb os. 4 niab, ces thaum tau li no lawm no ces peb yuav muab khij ntsim los rau ntawm qhov pas tab peb nce ntawd saud yog 3.75 ntawd na yom, los yog 3.12 khij ntawd na yom. Ces tsam no ces peb los no peb khij saum tus qhov plaub saud los tshuam no 3.12 khij no. Sab tom no los ua ib yam nkaus xwb. Thaum khij tshab li no ces peb muab nws txiav raws txoj kab peb khij ntawd xwb, txiav raws txoj kab khij ntawd pov tseg xwb. Tam sim no peb ua laib li no ces peb ho los muab maim, peb yuav muab hlais os, peb yuav hlais sab kaus mom nws npuab peb ntawd kom nws ib nyuag nyias zog na yom, es kom nws txhob tuab tuab thaum peb ntoo nws thiaj los puab peb qhov nqaij. Qhov ntawm no ces peb ua li ntawm, peb pab mas li ntawm 2 niab ntawd xwb, 2 niab los yog 2 niab tawm me me ntawd xwb na. Ces peb muab hlais, peb muab riam hlais, peb txhob hlais nyias nyias os. Yog peb hlais nyias nyias peb pom kiag qhov dawb nyias ntawd lawm no ces thaum peb ntoo no ces lub kaus mom yuav zuav tod zuav tod, yog li ntawd peb yuav tsum hlais kom tha ma da xwb yom. Hlais kom nws ib nyuag nyias zog saud es thaum yus ntoo ces nws thiaj li kauv yus lub taub hau thiab khwb yus taub hau zoo nkauj thiab tsis su su tsheej thooj yom. Tiam sis vib thi hlais no no mas koj yuav tsum hov koj rab riam ntse ntse los yog hais tias koj muaj me them koj xuas me them los kuj tau thiab. Qhov twg xa duab rau koj no ces koj xuas qhov ntawd. Ib yam no los dab diam tsis tshua ntse ces kuv hlais lawv tsis tshua zoo nkauj yom. Thaum peb hlais laib li no lawm no ces peb npaj los mus, peb muab hlais ob qho tom ntug thiab os, ob qho tom ntug hlais thiab, ntsis thiab. Ces tam sim no peb npaj los txiav ntaub yom. Txiav ntaub no ces peb txiav kom tab tom nim no npog tas daim ntaub dawb no xwb os. Peb yuav tsum txiav kom ob sab nws seem ob tog yom. Thaum yus quav thiaj li quav laib, quav ob tog ntsaws rov qab rau hauv thiaj quav laib thiaj tsis nyuaj rau peb. Peb yuav muab ob qho no yim me ntsis li no, thaum yus muab coj los sib npuab, yus muab xaws ntawd nws thiaj li ncaim zoo nkauj thiaj tsis su su heev yom. Yog li ntawd peb yuav tsum muab sab puas tab peb hlais ntawd tuaj npuab sab hauv na yom, npuab sab hauv yus, ces peb yuav muab sab peb tsis hlais no tuaj sab saum no. Thaum yus qhwv lawm lub kaus mom los nws thiaj li npuab yus taub hau na, txhob muab sab yus hlais ntawd tuaj sab saum no. Tom qab ntawd ces peb los phua ib qho ib yam no yom. Phua ib qho ib yam no ces thaum peb muab rub los nws thiaj li tsis raws daim ntaub. Yog daim ntaub koj txiav laib nws ib nyuag loj zog tshaj zog lawm no ces muab yim ib qho tawm xwb. Tam sim no ces peb ho yuav los sim cov kaus los kaus mom yom, cov ntawd tsis paub tias xyov lawv hu li cas li thiab, cov niag yas muab hlawv coj los ua kaus mom tiag mas. Yog li ntawd, qhov ntawm no ces kuv qhia los muab tso tseg no ua phaj ib yom, rau qhov tias nws ntev ntev ces kuv twb muab tag nrho coj los ua ib daim xwb, tab sis thaum kuv export ces nws tsis tau yom. Yog li ntawd ces kuv thiaj li muab txiav ua peb zaug yom, ces zaum no yog zaum ib, phaj ib ces ua txog ntawm qhov pib los no ces mam muaj phaj ob tuaj mus los kom tag, kom tiav ntawd yom, ces phaj peb mas yog phaj xaws muab ntaub xiav coj los xaws hauv lub kaus mom. Yog li ntawd ces phaj no los xaus li no xwb, ua tsaug sawv daws pab saib thiab nej yog nej nyiam nej ho niam tiv tam rau kuv tso phaj tshiab los nej thiaj li pom. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.